Wau i hana me ka lau, you know, ulana ma kēia manawa ka peka ma ua a mea a luahine kēia manawa. But aloha wau iā ʻoukou a pau. I ka wā ʻōpiopio, ma ua nō i ka kahakai, a hele mākou e hana kekahi mea ma ka kahakai. Akā, ma laila nō koʻu ʻohana hana i Niʻihau, a laila au e ulu ai. Hele ke kula, hele kahakai, hele pāʻani kinipōpō, hele kau lio, hele ʻoi pūpū. Nui nā hana ma Niʻihau. Hoʻolohe ʻoukou inā e ʻōlelo mai lākou he paukū a kā ʻoukou no kēia hālāwai a ʻoukou e hele nei i ka pule. A ʻōlelo lohe kula i kēia poʻe ʻōlelo mai ana, Ke hānau kēia keiki, kapa ʻia o kēia inoa, ke inoa kēia. ʻO ia ka inoa o ko. Lipete. ʻOi ʻoe ka lipete, holoi ʻoe a maikaʻi, ʻōʻī ʻoe ka paʻakai ʻeliu, ʻai ʻoe me ka poi o ka ʻōpelu Kaʻu mea mamake e hui kou līʻau limu me ka iʻa. He ʻono kēlā ʻai ma ka poi me pila ka ʻōpū. ʻO kekahi wahi ma Heʻeia ʻohi mākou i ka nipu puʻu. ʻO ia ke ʻano ʻai mākou me ka kamano, ka manawa paʻakai. Noho lākou i Manaʻe. ʻO Manaʻe. Noho mākou i Hanakekua. ʻO mākou, 14 keiki, ʻeiwa kāne a ʻelima wahine, keiki wahine, a 15. A ka ʻOloano, ʻelua mākou. Tahiti pū nō me te aloha, aloha ē, aloha ē, ʻano ai te aloha. ʻAe, welina ke aloha a kākou a pau loa, ka poʻe hoa e nānā mai nei iā kākou a pau i kēia hale nei um, ʻo ʻŌlelo, no ka mālama ʻana kēia polokalamu ʻo Mānaleo. ʻO kēia ka lā 30 o Nowemapa makahiki 2002, a hauʻoli nō hoʻi kēia e hoʻolauna hou aku i koʻu uh, hoa kūkā o kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ka pelekikena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, uh, Kumu Melelani Pang. Aloha nō. ʻAe, aloha. Pehea kākou i kēia lā? A aloha mai e nā mamo ʻōlelo Hawaiʻi o ka pae ʻāina o Hawaiʻi, mai Hawaiʻi a Keawe a i Niʻihau o Kahelelani, welina kākou. A mahalo i ko ʻoukou kipa ʻana iā kākou i kēia ahiahi, a me ka mahalo nui iā ʻoukou i ke kākoʻo a me ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo ʻōiwi o kēia ʻāina. ʻAe, aloha mai. A me ko kākou kupuna, ʻo Kupuna ʻElikapeka Kauahi Paula, aloha. ʻAe, aloha mai. Pehea, pehea ʻolua? Maikaʻi. Maikaʻi. Maikaʻi nō. Mākaukau i ka wā Kaliki Makahiki mai nei. ʻAe, kokoke. ʻAe. A ma mua o ko kākou hoʻomaka ʻana kēia lā, like me ka maʻamau, ʻAe. noi ʻia ʻoe e pule, hoʻomaikaʻi Hiki aku. nō. ʻAe, pule nei. Kēia polokalamu. Okay. Pule kākou e ko kākou Makua i loko o ka lani. Eia mākou i mua o kēia ahiahi, ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia polokalamu e ka ʻōlelo. Nāu nō e holomua ka hana me ka maikaʻi, nāu nō e kōkua mai iā mākou pākahi a pau. No laila no nā poʻe e nānā nei i kēia ahiahi, mahalo. A mahalo nō hoʻi no kēia wahi, hiki iā mākou ke hele mai a hōʻike aku ko mākou ʻano ka na ka poʻe Hawaiʻi pehea lā ka mākou i noho ai a hiki i kēia manawa. He mea ʻokoʻa loa. No laila, e ke Akua ʻoe pū me ko mākou ʻohana a me ko mākou hoa kipa ʻaʻole i hele mai kēia ahiahi. Pōmaikaʻi mai ʻoe nā poʻe a pau ma lalo kou malu, nāu nō e kōkua. Hoʻomaikaʻi ke ka naʻauao ka maopopo i nā hana a lākou e hana nei, like me mākou. Nāu nō e holomua ka hana me ka maikaʻi. No laila, me kēia leo pulipuli haʻahaʻa nei i loko kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo, i ola ai mākou me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. ʻĀmene. Kala mai kuʻu leo kēia ahiahi ua ʻano paʻa ka haka ihu. A kahi manawa pilikia ke ʻano o ke anilā. A. Ma mua o ka walaʻau ʻana i ke kumuhana, makemake wau e hāʻawi i ko mākou aloha aku i ka ʻohana o Keola Hūʻeu, kahi kupuna mānaleo i i hala iho nei. No Keʻanae, Maui ʻo ia. Ua hele a kaulana ʻo ia ma muli o ka kahi wikiō i hana ʻia nona. He kanaka hauʻoli ʻo ia. Mau nō, paʻa nō kona minoʻaka ma kona maka. ʻOluʻolu kēnā. No laila, aloha a hui hou e Keola Hūʻeu a ko kākou kaumaka hou ʻana iā ʻoe. ʻAno pili kēia i ke kumuhana o kākou kēia ahiahi. No ka mea, ke hala, ke hala nei ko kākou mau kūpuna. A ke oʻo nei kekahi o lākou. Uh, ua hele a poʻohina, ua nānā kākou ma ka mua, ma ka hope, uh, hoʻomaka ʻana o kēia ka wikiō ma mua me nā, o nā kūpuna, kekahi o lākou ua pau, ua hala, mm. kekahi o lākou ua ʻano uh, loli ka nānā ʻana ma muli o ka ʻelemākule paha. No laila, uh, he mea nui e noʻonoʻo aku ai ke kuleana o ka ʻōpio. A pehea lā e mālama ʻia ai ke nā kuʻuna, nā loina paha o nā kūpuna i ka wā kahiko. No laila, ʻaʻole kākou i kono kahi hoa kipa kēia ahiahi, no ka mea, ua noʻonoʻo mākou e hāpai kēia manaʻo ma muli o nā hana e hana ʻia ana kēia mau lā, e hana ʻia nei kēia mau lā. A, no laila, kēia mahina paha e kono Kono mākou i kahi mau kūpuna e noho nei ma Lunalilo Home. Mm. No ka mea, lohe wau ʻelua mānaleo e noho nei ma laila. Oh, uh, maybe, maliʻa paha kēia uh, mahina aʻe hiki ke kono aku. Akā, he paipai kēia iā ʻoukou e kelepona mai iā kākou a ka helu ʻewalu ʻekolu ʻehā ʻelua ʻewalu ʻewalu ʻeono. E kelepona mai walaʻau, nīnau paha a i ʻole, a i ʻole hāʻawi i kou manaʻo. A mai poina ʻo ka lā 30 o Nowemapa kēia. No laila, inā hōʻike ʻia kēia ma waho o kēia lā, mai kelepona mai. A no laila, hoʻi kākou i ke kumuhana, ke kuleana o ka ʻōpio. Pehea lā e, e hoʻokō ai nā hana o nā kūpuna, ka wā ma mua. Maliʻa paha ʻokoʻa nā kūpuna kēia mau lā mai nā kūpuna o Ka wā kahiko. 50 makahiki aku nei. ʻAe. ʻO ia. ʻO ia kekahi. A hiki paha ke kamaʻilio me ʻoe e pili ana i kēlā kūpuna no ka mea kēia manawa 88 makahiki. ʻAe. A 50 makahiki aku nei, 30 wale nō, 30 kūmākolu, kūmāwalu makahiki kēlā manawa. Like ʻano, ʻano kokoke ko māua makahiki kēlā. No laila, inā hoʻi ʻoe 50 makahiki, maopopo iā ʻoe nā loina, nā kuʻuna, nā hana o nā kūpuna, a maopopo iā māua kou hoʻāʻo e hoʻomau i kēlā ʻano hana. Kēia mau lā, loaʻa nā kūpuna ʻē aʻe, a kekahi o lākou ke hoʻāʻo nei, kekahi o lākou ʻaʻole maopopo. Maopopo. No laila, pehea kākou e hōʻoiaʻiʻo ai i kēia hana i nā keiki o, o nā hanauna hiki mai ana? No ka mea, nui nā mea e hana ʻia nei iā kākou kēia mau lā. Mea ʻokoʻa loa, ʻokoʻa loa. Ko koʻu wā e ulu ana, ʻaʻohe hale kūʻai, ʻaʻohe kaʻa, ʻaʻole hiki ke hele, ua hele wāwae wale nō. ʻAʻohe alanui nui, hiki ke hāpai nā poʻe a pau e hele aku. Hele wāwae, pale wāwae wale nō ka hele ʻana. A hele kahakai, hele wāwae. Hāpai nā ukana, hele aku i Ka manawa a mākou i noho ai i Kaʻū, laki nō, loaʻa kahi ʻekake, kēlā hāpai ka ukana, kau ka ukana ma luna, kapa kēlā ʻano ipu hao kēlā, lawe aku i kahakai, a ma laila nō a No laila, maliʻa paha, ma muli o ka maʻalahi o ka noho ʻana, ʻAe. kēlā mau lā, ʻo ia ke kumu? Kēlā mau lā, ʻaʻole hiki iaʻu, well, ʻaʻohe no, komo ka noʻonoʻo, loaʻa kēia, ka kēia ʻano mea kēia manawa. ʻAʻole komo ka noʻonoʻo. Ka mea e loaʻa ai. A kēlā ka mea e hana ai. ʻO ia ka mea i maʻa iā ʻoe. ʻAe. No ka mea, ua hana ʻia i nā lā a pau, a hele a maʻa, ʻaʻole nānā i nā mea ma waho e mālama i kou kuleana. ʻAʻole ʻike ʻia. E, e, e. E, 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 e. Pono nō ʻoe e hana, hana ka mea e hiki iā Pehea ʻoe ʻike ai pono ʻoe hana kēlā hana? ʻAe, pono e hana. Pehea ʻoe ʻike ai pono ʻoe hana kēlā hana? Hahai. Hahai. Makua. ʻAʻole kauoha ʻia ʻoe hana. No, well, hana mai lākou, so maopopo iā ʻoe pehea e hana ai. Ka pehea kēia mau keiki kēia mau lā kekahi o lākou loaʻa kēlā maʻi. Loaʻa i kēlā maʻi moloā. ʻAe, he, he maʻi nui kēlā. yeah. Kēia mau lā, koʻu manaʻo kēia mau lā, a ʻai nō i ka makua kekahi, na lākou. Ne makemake e aʻo iā kēlā keiki e hana i nei kēlā me kēlā, pono, pehea e, e ola ana ʻo ia. Mm. Yeah. Ua kēia mau lā nui nā hana aʻe. Loaʻa nui nā mea aʻu i ʻaʻole i loaʻa mm. kēlā manawa. Yeah. Loaʻa ka puahi i loko, ma mua ʻaʻole. Paepae ka pōhaku, yeah. kaukau ʻoe ma luna. Hele ʻoki kōwa a lālā kōwa a kēlā ka mea ka, ka wahi e kuke ai. Hana nui. So ʻike ʻoe, loaʻa ka hana, hana. ʻAe. No laila, ʻo ia paha kekahi mea, hiki i nā ʻōpio o kēia au ke huli a loaʻa kēlā ʻike. He aha Nānā nā ka maka hana a e pono maopopo. ana e hana? Nānā ka maka a hana aku. Ke, loa nō kekahi mau keiki, kapa ʻia, Yeah, ua, ua lohe wau i nā kūpuna i ka ʻōlelo, i ʻike lākou, i ʻike lākou. A kekahi o nā, nā, nā ʻōpio maikaʻi ma, ma kēlā, akā ʻaʻole, ʻaʻole kēlā ka hapa nui. ʻAe. Ka hapa iki paha. Hapanui, kaukaʻi. Hapanui, kekahi o lākou, ʻaʻohe o lākou ʻike ma laila. No naʻaupō ma kēlā ʻano hana. Ua ka pilikia nā mākua. Pono nā mākua e hoʻāʻo e iā lākou e hoʻopili mai kaʻu hana. Maopopo iā ʻoe. He lā hiki mai. Kekahi o nā mākua, ke, ʻo ia hoʻi, kekahi o nā mākua, ʻaʻole maopopo iā lākou kekahi. Me nā kūpuna nō hoʻi. Ke a i ʻole kekahi ʻohana o nā kūpuna, ma mua, ua ʻano ʻilihune lākou. No laila, noʻonoʻo lākou, oh, kēia manawa loaʻa iaʻu ke kālā, hāʻawi, hāʻawi wale, hāʻawi aku i nā keiki. ʻO koʻu ulu ʻana, ʻaʻole wau i loaʻa ka, ka kupuna. Makua, koʻu papa, māmā wale nō ia. But, ka aʻo ʻana mai kuʻu mau māka, makua, ʻeā. Nānā ka maka, hana ka lima. ʻAe. A pehea ʻoe Melelani, no ka mea, kou wā keiki, ua loaʻa ke kupuna iā ʻoe, kupuna Hawaiʻi? Ua loaʻa. Ua loaʻa. Ua loaʻa. A pēlā nō me koʻu uh, mau kūpuna Pākē kekahi. Ah. I, i koʻu manaʻo, ʻo ke ʻano a nā, nā kūpuna i, i kuʻu wā e ulu nei, i kuʻu wā keiki, mm -hmm. ua ikaika lākou, ua paʻa lākou i ka hana nui. Ua paʻa, ua maʻa i ka hana mau, i ka hana nui i nā mea a pau. No laila, i kuʻu noho ʻana me lākou, i kuʻu hānai ʻia ʻana e lākou, ua aʻo wau i kēia mau mea. A ʻaʻole lākou i haʻi, o hana ʻoe i kēia, hana ʻoe i kēia. He mea hoʻopili wale nō. A hoʻopili i ka mea, and ʻaʻole wau noʻonoʻo a hiki i kuʻu wā ʻano makua ʻōpio, ah, he haʻawina nō ia. Ua maopopo iaʻu ma o ka hoʻopili ʻana. ʻAʻole, ʻaʻole pono au e, e nīnau aku, oh, no ke aha? ʻAʻole ia he mea. ʻAʻole ia he noʻonoʻo. It's hana wale a hoʻopili wale me ka nīnau ʻole. Paʻa ka waha a hana me ka lima. A ma o, ma o ka, ka hana, kuʻu ʻike. ʻO wau, nīnau. Nīnau wau. Mahaʻoi, nīnau. Akā, koʻu kupuna wahine, ʻo ia ka mea ʻano maopopo ke ʻano mau hana. Koʻu tūtū, um, inā he hana e hana ai, e hana ʻia ana paha, makemake, makemake ʻo ia iaʻu hana kekahi mea. Oh, he aha kā kākou hana? I hea ana kākou? Mm. Hoʻopunipuni ʻo ia iaʻu. Pēlā wau ʻike ai mai nīele. Akā, ʻaʻole wau ʻike, mm. nīele, nīele, nīele. A ʻōlelo koʻu kupuna wahine, a me ʻanakē, nīele pāʻele pōpele pī. Mm. ʻO ia kāna ʻōlelo. A nīele pāʻele pōpele pī, no ka nui o nā nīnau. Akā, kēia mau lā, lucky ua nīnau. Mm. You know, no laila he, you know, he ʻaoʻao maikaʻi ko ka nīnau ʻana, he ʻaoʻao maikaʻi ʻole paha. Akā, kekahi manawa, ʻaʻole wau ʻike no ka mea he ʻano pi, uh, uh, he aha kēlā ʻano uh, piliwi wale wau. Uh, puni wale wau i ka, i ka, i ka manaʻo, e ʻōlelo ʻia, oh, hele ka, okay, hele ana. Kekahi manawa ʻōlelo, ʻano huhū paha kuʻu kupuna iaʻu, ʻōlelo ʻia, ha, hele ana wau, lawe ana wau iā ʻoe i ka kahua moku, hale kahua mokulele, lawe aku ʻoe, pū, ʻaina Pūkīkī, noho ʻoe me ka poʻe ʻai, ʻai ko, uh, koholā. Pū, piliwi wau, no ka mea kalaiwa koʻu kupuna kāne i ka hale kahua mokulele. Oh, hoʻomaka uē. No laila, he nīele kēia. Eia naʻe, piliwi wale ka mea i ʻōlelo ʻia. So, ʻO ia, ʻo ia. Yeah. Akā, kekahi mea aʻu i noʻonoʻo ai, kekahi hana. Loaʻa ke kupuna ma ke, ma, uh, ma ka, ka, ma ka, ke kaʻa ʻōhua. Mm. Aia nā keiki e noho ana ma ka noho. Hele mai ana ke kupuna, ʻaʻole lākou kū aʻe. ʻAʻole. A i ʻole, hele i ka pāʻina paha, ʻaʻole lākou hele. Kupuna, hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoe. ʻAʻole. A i ʻole, hey, kōkua wau iā ʻoe. ʻAʻole lākou hana. Noho. ʻAʻole kēlā koʻu kupuna. ʻAʻole wau na. No laila, hiki ke nānā kēlā, he kapa ʻia ka big picture, ka little picture, pēia lā, you know. Ma ka nānā liʻiliʻi me kēlā noʻonoʻo, ʻaʻole kēlā koʻu kupuna. ʻAʻole. Hiki i kona, kāna mau moʻopuna e mālama. Naʻu kēia kuleana, mālama wau i koʻu kuleana. ʻO ia nō. But eh, akā, uh, ma ka, ma ka nānā nui, uh, nā ʻano hana e hana ʻia nei, like me ka lawe ʻaihue ʻia nei o ka ʻāina ʻo Liliʻuokalani, ʻāina ʻo Pauahi, a kēia pule ka lā ʻehā o Dekemapa. Dekemapa, ʻo ia nō. E walaʻau ʻia ana nō kēia pila e lawe ʻaihue ka ʻāina ma o ke kūʻai ʻana ka ʻāina mai ka ʻāina Pauahi. Pīhopa. ʻO ia ke kumu, ʻaʻole, kēia poʻe haole, ʻaʻole lākou nānā, heh. No ka mea, ʻaʻole kēlā ko lākou kuleana. Kuleana. Akā, ʻo ka pilikia, ʻaʻole kū aʻe ka Hawaiʻi he nui, loaʻa kekahi, e ka ʻōlelo, inā ʻaʻole kēlā ko, ko ʻoukou kuleana, ko kā, ko mākou kuleana kēia. Kū aʻe hoʻopale ana ʻO ia nō. na mākou. ʻO ia nō. E nānā kākou i ka wikiō. ʻO ia. Ka wikiō o kēlā ʻelua mahina aku nei. Kepakemapa, lā ʻelua, a ma mai Mauna ʻAla a i ka hale kahua o ʻIolani. ʻO ia nō. Nānā kākou i ka wikiō. ʻO ia. Pehea lā inā mākaukau ka wikiō? ʻAe, no laila, ʻaʻole wau ʻike i ka nui o ʻoukou i hele aku i laila i ʻole kekahi o nā kānaka ʻaʻole hiki ke hele ma muli o ka hana paha. Ua hele kākou ʻekolu. Māua ʻo Mele, ua paikau, a ua hui ʻoe me mākou ma laila. Ma, no laila, He maikaʻi ka ʻike ʻana i ka nui o nā Hawaiʻi ma laila. Inā e maopopo iaʻu hiki ke ʻoi aku ka nui poʻe. ʻOi aku ka maikaʻi. Kekahi o ka poʻe, loaʻa kahi hakakā makemake hele nānā hana paha komo i ka hakakā. Akā ʻaʻole kākou noʻonoʻo o nā mea a pau pono e kelepona ʻia ʻoe a hele kēia lā a kēia lā. No ka pono o nā Hawaiʻi ke hakakā nei kākou, ke hoʻopale, hoʻopakele, pehea lā ka huaʻōlelo, mai, mai ka hānau ʻia ʻana a ka, a ka, ka pani ʻana i ka maka. No ka, a, a, ka ala, ke ala ʻana ka kakahiaka, a ka moe ʻana ke ahiahi. ʻAʻole hiki iā kākou ke noʻonoʻo, lā ʻelua, hele, hele paikau. A Oh, Dekemapa lā ʻehā, hele wau walaʻau. Maikaʻi kēlā, eia naʻe, pono kākou e hoʻomau i kēia ʻano hana. ʻAe, hoʻomau. Komo i nā hana. Oh, yeah. Nui nā ʻano hui paha e kākoʻo ʻia nei kēia ʻano hana. Eia naʻe, uh, kekahi o kākou ʻaʻole ʻike. Akā hoʻomanaʻo wau koʻu wā haumāna ma Kamehameha, ʻaʻole wau kākoʻo i kēlā hoʻihoʻi ʻana i kēia, no ka mea ʻaʻole au ʻike. Naʻaupō kēia. No ke aha? A laila, ma hope kuʻu heluhelu ʻana i nā hana ʻino i hana ʻia ai e ka poʻe haole ma neʻi, kēlā ʻano kanaka ʻaihue. Oh, yeah. Oh, wow. ʻAʻole kēia he pono. No laila, ʻōlelo au, oh, hoʻokahi haneli makahiki iā ʻoe, pau. Hāʻawi pio, e ʻaʻole hiki iā kākou ke hāʻawi pio. Kēlā poʻe, kēlā poʻe nāna e haʻi mai nei iā kākou, hāʻawi pio, ʻo ia ka poʻe makemake ko kākou ʻāina, ko kākou mau pono. No laila, ka mea pono kākou, kū aʻe, a paio i kēlā. ʻIke ʻoe ke ʻike, ua lilo ka ʻāina hoʻopulapula iā lākou. ʻAe. ʻAe. Ua hoʻāʻo i Kamehameha. ʻAe. ʻAʻole hiki a na kēia manawa ma Liliʻuokalani. Yeah. A kēlā li, akā kēia pule loaʻa kekahi Kamehameha kēia pule. Hoʻi hou lākou i Kamehameha. Ma Kāhala. ʻO John Henry Felix mā kēlā poʻe. ʻAe. Kanaka ʻaihue. ʻAe, pololei, pololei, ʻaihue. No, ka mea, ka mea waiwai ʻole, no ke aha? Kēia ʻo Hawaiʻi. Ma hea ana kākou, ka poʻe Hawaiʻi? Ke ʻike i ko kākou ʻāina. ʻAʻole ko, no ko lākou. ʻAʻole ko lākou. Uh, John Yoshimura, ʻōlelo ʻo ia. Oh, makemake, makemake e uh, hoʻokomo kahi ʻohana i loko o kēia mau hale. No lākou kēlā hale, ʻaʻohe a lākou hale. Noʻonoʻo ʻoe e, i, i ke kuleana o Liliʻuokalani Trust. Mm -hmm. Ke kuleana kēlā, ka mālama ʻana i nā keiki makua ʻole mm -hmm. mai kēia wā a i ka pau ʻana o ka poʻe a pau. ʻAe. Mai kinohi a pau loa. Yeah, but ʻaʻole nā poʻe Hawaiʻi wale nō. Ha, kōkua iā lākou i nā keiki aʻe. Yeah, kōkua ʻokoʻa kekahi. Akā, Hapani o nā keiki. ʻānunu. ʻAe. Kēia poʻe ʻānunu. ʻĀnunu. ʻO ia nō. ʻAʻole wau ʻike no ke aha lā. ʻAʻole au ʻike pehea lā i hiki ai iā lākou ke noʻonoʻo he kōkua kēia hana, kēia poʻe John Henry Felix, John Yoshimura, kēia Gary Okina ʻano ke welo nei like me ka hae pa ma kēia ʻaoʻao ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao ʻo ia. ʻAʻole maopopo ma hea lā e, e hāʻule ana. A ʻo ka hapanui o lākou haʻalele ana ma Ianuali. No laila, he ʻano lame duck lākou, hiki iā lākou hana like me ko, make, ko lākou makemake. ʻAʻole lākou e, e, e kea ana no ka mea, yeah. haʻalele ana, yeah. loaʻa ana ko lākou kālā, yeah. uku kālā, yeah, yeah, nā mahina a pau. ʻO ia nō. ʻAe. Kākou, hana ma, aia mau ka hana ʻana. Koe nō nā pua. ʻAe, pololei. He mea, he mea kōkua ia i nā hoa e kōkua iā lākou e komo i ke aupuni i mea i hiki ke loaʻa iā lākou ke kālā na, no, na lākou iho. Na lākou iho. A laila mālama i kēlā mea, wahi a nā mea, nā aupuni, oh, ʻaʻole pono nā kānaka e komo i ke aupuni e kōkua i nā kānaka a pau. ʻAʻole ke komo ʻoe i ka hana aupuni, ʻaʻole pono ʻoe e, e ʻimi ʻoe i ka hana nou iho wale nō, e mālama kālā nāu iho. ʻAʻole hiki no nā poʻe a pau, akā naʻe ia mau kānaka ua hana hewa, ua hiki ke ʻike ʻia ka ʻānunu o ia mau kānaka. Like me Kaitano, eh? ʻO ia nō. He aha kāna hana? Lawe mai kēia poʻe ʻāina, no ka ʻāina ʻē, eh? Ka Pilipino, ka Kolea, ka Kepanī, kēlā. ʻAʻole pilikia ne, hele mai lākou. Pehea iā lā? lākou iho. Kēia Akā. ʻelua lā hiki mai ana, loaʻa hou ana kekahi kiaʻāina hou. ʻO ia. ʻAe, Kēia ʻae, lā, kau aia koke. nō a ʻike maka. Manaʻolana ʻO ia nō. e maikaʻi ana kākou no ka mea ke kali nei mākou. ʻAe. Ai kākou i hope again. ʻO ia nō. Pololei. ʻO ia, pololei. No ka mea, loaʻa kēia pila Kēia kēia pila ma Wakinekona, kekahi o nā Hawaiʻi ʻaʻole kākoʻo, kekahi o nā Hawaiʻi kākoʻo. Ka pilikia, inā ʻaʻole loaʻa hoʻokahi mea, e lawe ʻaihue ʻia ana nā mea a pau. Ma muli o ka ʻōlelo he discriminatory. ʻAʻole kēia he discriminatory, like me Jon Osorio, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole kēia he, ʻaʻole kēia pili ka racism, ʻo ia ka mea hoʻokāʻili, ʻaʻole pili kēlā i kēlā. He, no ka mea, ʻo ka mea i loaʻa iā kākou, he heritage kēia na kākou. Kēia ko kākou ʻāina ponoʻī. ʻAʻole hele mai mai ka ʻāina ʻē. Ua hānau kupa ʻia ma kēia ʻāina. So kēia ko kākou ʻāina. Pehea lā kākou, pehea ko kākou ʻōpio e ola ai inā ʻaʻole loaʻa ka ʻāina ponoʻī no lākou e hoʻomau i nā mea Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, i nā loina Hawaiʻi a pēlā aku, inā ʻaʻole loaʻa ka ʻāina, inā lilo iā haʻi. He pohō kēnā, no laila pono kākou a pau. Pono kākou a pau e kākoʻo i kēia mau mea a mea hoʻopale aku i ka ʻae ʻana e kūʻai aku i kēia ʻāina aloha o Pauahi o Liliʻu e kūʻai aku no kekahi māhele liʻiliʻi nā kānaka waiwai. Ua loaʻa iā lākou ke kālā haʻalele. Hiki iā māua ʻo Mele ke hele no ka mea hana māua. Aia kēia mau hālāwai i ka wā hana, ʻaʻole hiki ke hele. Akā, eia hoʻi wau e paipai aku nei iā ʻoukou a pau, ka poʻe hiki ke hele i City Hall paha ma laila ana e hōʻike ana kēlā. Hele ʻoukou a hōʻike i ka hōʻole o ka ʻaihue ʻana i ka ʻāina Hawaiʻi. Mea nui kēlā. Kala mai, wā ʻai pelehū, wā hauʻoli kēia ke ʻano hele a ʻano kaia wau i ka poʻe, kēia poʻe ʻānunu. ʻO ia, ʻo ia ke kumu. No laila, inā makemake ʻoukou e kelepona mai a hāʻawi iā mākou kahi uh, kumuhana ʻē aʻe walaʻau aku ai kelepona mai. Pehea ʻoe Ipo Wong, ma hea ʻoe kēia ahiahi? Akā, ua noʻonoʻo, kahea mai. Ua noʻonoʻo paha ʻo, ʻo nā Hawaiʻi he mau, he poʻe aloha. ʻAe, pololei, mau nō, mau nō ke aloha, akā naʻe, ua pono kākou e kū wale i nā mea ʻānunu iā mākou, i mea e lilo i ko kākou ʻāina, pono oh. kākou e kūpaʻa, kūpaʻa ma hope o ka ʻāina e like me ka ʻōlelo a Liliʻu. A laila, ʻo ia, pēlā nō kākou e, e, e hui ai i hoʻokahi lāhui. Mm -hmm. Me kēia ʻano hui ʻana o kākou e, e holomua ai i kēia mua aku. E pono kākou ma hope o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma hope o ka loina Hawaiʻi, maikaʻi kēlā, pono e mālama i ka ʻike o nā kūpuna, akā pono kākou e kū i luna a kūpaʻa ma hope o ka ʻāina i hiki ke mālama i nā mea no Hawaiʻi kākou, i hea ana kākou. ʻO Hawaiʻi wale nō ko kākou ʻāina. ʻAʻole hiki iā kākou ke, ʻaʻole lawa ke kālā o ko kākou noho ʻana ma Hawaiʻi, ko kākou ʻāina pono e haʻalele kēia ʻāina noho ma ka ʻāina ʻē, no ka mea, emi, emi mai ka ʻāina ma laila. ʻO ia nō. Nui nā Hawaiʻi ma ka ʻāina, ʻāina ʻē. ʻOi aku ka nui. ʻO ia nō. Pehea lā kākou e, e mālama i kēia? E hui kākou i hoʻokahi. Mm, ʻae, pēlā nō. I hoʻokahi puʻuwai, i hoʻokahi naʻau kūpono, a ma laila nō e hoʻokō i ka pono o ko kākou lāhui. Pēlā nō, pēlā nō kākou. ʻO nā hui like ʻole, maikaʻi kēlā, maikaʻi ka manaʻo like ʻole, akā inā hui kākou i hoʻokahi, inā hoʻolokahi kākou, hiki ke holomua me ka pono. Kēlā ka pilikia paha kākou ka poʻe Hawaiʻi. Ke ulu nei kekahi mea pūʻuluʻulu kahi hui. hui a kekahi hui ʻaʻole komo like ʻano kūʻē liʻiliʻi you know. ʻO lākou ʻike ma le ma hea kākou e a Yeah, ʻaʻole hiki lākou ke ʻike i ka hana ʻana a ka ka aupuni iā kākou. Yeah. Pilikia kēlā. A laila, nānā nā kānaka ʻē aʻe ma waho o Hawaiʻi, nānā iā mākou. ʻAe. Hoʻomau. E hoʻohaʻa, e hakakā ʻoe me Yeah. ma waena o ʻoukou. ʻAʻole i Ma, pilikia. hauʻoli lākou. Hauʻoli lākou ke ʻike kēlā. Akā naʻe, inā hui kākou i hoʻokahi, ʻoi aku paha ko lākou, ko lākou makaʻu. Ma o ka hui, ma o ka hui ʻana ka ikaika o nā Hawaiʻi. A laila hiki ke hoʻokō i ka pono o ko kākou lāhui. Pēlā nō e hoʻomau i mea e, e hoʻopakele ai, e mālama i ka pono o nā ʻōpio, nā hanauna e hele mai ana. Pono e, e mālama i kēia mea a no kākou, no māua, ʻo Hailama, nā haumāna ma ke kula kiʻekiʻe, no lākou ke kuleana. Ua, ua Na lākou e kūpaʻa, hāpai ana ka e like me ka ʻōlelo Hawaiʻi e kupuna, you know, noʻonoʻo au, lohe nui wau ka moʻolelo e pili ana kou ulu ʻana, kou hele kula ʻana a i ka mea i ka paʻi ʻana no ka ʻōlelo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā naʻe, ma muli hoʻi o ke kūpaʻa o kou mau kūpuna, e hele ʻoe i ke kula e aʻo i ka ʻōlelo haole ma laila, pono. no kēia mua aku. Ke hoʻi mai ʻoe i ka hale, e ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe no ka mea he Hawaiʻi mua ʻoe. Hoʻomau i kēlā ʻano mea. Ua kūpaʻa ʻoe i kēlā, no, no laila ʻoe ke kumu he, he mea, he mea waiwai nō ʻoe. He momi nō ʻoe noʻu, no ka mea ua kūpaʻa ʻoe i kēlā a pēlā nō i mau ai, i hoʻomau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua he, he kaimana nō ʻoe. ʻAe, he kaimana nō. Kaimana nō. Ma hea ka... He kaimana me ka platinum komo ma. Oh, ʻae, ʻae. A me kēlā, me kēlā koʻu noʻonoʻo, a hauʻoli nō koʻu naʻau i hiki ke hoʻomau i kēia manawa. A pēlā nō me nā mea ʻē aʻe kekahi o ka loina Hawaiʻi, kēia mea huki ʻāina mai nā poʻe ʻānunu. Pono kākou e Nui kou māsala, hele ʻoe like, like aku iā lākou. Oh, no, no, no. ʻAʻole hiki. Lilo paha, lilo paha wau ʻo wau ʻo Gandhi. ʻAʻole wau hele a hana kolohe ʻaʻole hakakā. Mālie ka noʻonoʻo. Mea, mālie ka noʻonoʻo akā kūpaʻa ka manaʻo. Yeah. ʻAe. ʻO ia, ʻo ia ka mea maikaʻi. ʻO ia ka mea hoihoi. A ua, ua kamaʻilio māua ma mua o kou hele ʻana e pili ana i koʻu kipa mua ʻana i Waipiʻo a ma Hawaiʻi. Ua lawe, ua lawe ʻia kekahi o nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi. Kou hele mua kēlā? ʻO koʻu manawa mua loa aʻu i hele ai. Oh. A ua noho au i laila, a no kekahi mau makahiki no ke kulanui, ua hele wau i ke kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. Akā, ʻaʻohe oʻu hoihoi, ʻaʻohe oʻu manawa e hele ma laila. Akā, ʻo kēia ka manawa kūpono no koʻu kipa mua ʻana i laila. Ua ʻano loli koʻu noʻonoʻo. Ua ʻike wau i ka waiwai o ka hana ʻana me ka lima. Maikaʻi ke aʻo ʻana ma ka papa, akā maikaʻi ka hana ʻana me ka lima kekahi. ʻOi aku paha. ʻO pulu kēlā lima i loko o ka. Pololei. ʻOi aku paha ka paʻa ʻana o ia ʻike i loko oʻu. A koʻu manaʻolana a pēlā nō me, me nā haumāna i hele me māua ʻo, ʻo Kalei Aʻorona ua pono e mahalo aku iā ia i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia mau mea. ʻAno kākaʻikahi paha ka, ka hana ʻana, ke kipa ʻana i ia mau wahi e like me Waipiʻo mā a nui nā wahi ʻē aʻe. A ua ʻōlelo ʻoe e pili ana iā Keʻanae, kēlā kupuna ia ʻai ʻoe i ka, ka lima ʻoluʻolu o ke Akua i kēia manawa. Akā, pono kākou e mālama i kēia mau wahi, akā naʻe, inā loaʻa kēia poʻe ʻānunu e ʻaihue ʻāina, ʻaʻole hiki ke lawe aku i nā ʻōpio i laila no ka mālama ʻana, no ka hana ʻana i ia mea ʻAʻole lākou Hawaiʻi. nānā, no ka mea, ʻo ke kālā wale nō kā lākou e nānā ai. ʻO ia nō. Kālā ko lākou ʻO ia ke kumu. ʻO ia ke kumu. Pono kākou e. ʻO nā Hawaiʻi, like me māua, komo māua i kēlā ʻaoʻao kumu. Pono e loaʻa kahi mau Hawaiʻi e komo i ka ʻaoʻao loio, kahi mau kanaka Hawaiʻi ʻē aʻe, ʻaoʻao loio, komo i nā hana politiko, politika, pēlā. Komo i kēlā hana. Hana i ke aupuni, hana, komo, koho pāloka ʻia. E, loaʻa kahi hoa ma ke kelepona. Mahalo. Aloha. ʻAe, aloha kākou a pau. ʻAe, aloha. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Hoihoi kēia kamaʻilio ʻana o kākou kēia ahiahi. Hele a piʻi koʻu blood pressure. No laila, eia wau ke kākoʻo nei. Mahalo. Mahalo nui. Hoihoi kā ʻoukou e walaʻau ana e pili ana i kēlā pila ma ka kalana, ʻeā? ʻAe. ʻAe. A, ua lohe paha ʻoukou i ka hoʻolaulaha ma ka lekiō? ʻAʻole. A, kēia hoʻolaulaha ma ka lekiō, um, Kākoʻo ʻia e kekahi hui ʻo Kūpaʻa paha ka inoa. Inā hele ʻoe a nānā ma ka pūnaewele, uh, kupaʻa dot org. Yeah, ua ʻike, ua lohe wau, kala mai. Yeah, yeah. Inā uh, hiki nā ki, ka, hiki i ka lehulehu ke hele a nānā ma kēlā pakihi. ʻAe, kupaʻa dot, kupaʻa dot org. ʻAe. Maikaʻi ke kikokiko ʻoe. ʻAʻole hiki kēia manawa. Oh, okay. Aia wau ma ke kelepona me ʻoukou. Oh, oh. Mahape, mahape. Akā, mahalo ke, kēnā no ka mea, um, pono kākou e kākoʻo kēia manaʻo e hoʻololi, hoʻololi kēlā mokuna, mokuna 38 ma ke kalana. Um, i ʻole mau kēia pilikia ma waena o kākou Hawaiʻi. ʻAe, pololei. ʻAe. Pololei kēlā. No laila, mahalo kā ʻoukou a kamaʻilio ʻana pili ana i kēia. ʻOiai ʻano ʻokoʻa kēia i ke kumuhana maʻamau ma Mānaleo. He mea kūpono no nā mānaleo, nā poʻe a pau. Inā ʻaʻohe ʻāina, ʻaʻole mau nō ka hana o nā mānaleo. ʻAe, pololei. ʻAe. No laila, ʻo ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo. ʻAe, mahalo. Mahalo. ʻAe, ʻo hui hou. ʻAe, ʻo ia ko kākou haku papahana ʻo Kalani Akana. Ehe, maikaʻi. Yeah, ʻae, mahalo i kēlā ʻōlelo. Ua lohe wau i kēlā ma ka lekiō, kēlā kūpaʻa dot org, a ʻo ka hana a lākou, koʻu ma ka ka hoʻolohe ʻana, ʻo ia hoʻi, makemake e hoʻokahuli ʻia kēlā mokuna 33, he kānāwai kēlā. A ma o kēia kānāwai, ua puka mai kēia mau kūʻai hele, kūʻai pehea lā o kēia mau kanaka John Henry Felix mā. Inā hiki ke hoʻokahuli hou, hoʻihoʻi aku, a i ʻole uh, hiki ke hoʻololi kēlā mokuna 33, ma laila paha, pau ana kēia mau hana ʻaihue. Uh, Yeah, ʻo ia, ʻo ia ke kumu. No laila, mahalo kēlā, inā hiki paha ke hoʻi aku i ke keʻena kikokiko kēlā kūpaʻa dot org. Hiki, hiki iā ʻoukou a pau ke e nānā nei, hiki ke kelepona, ʻaʻole kelepona, nānā ma ka lolo uila, ka, ke kamepiula, a heluhelu paha i kēlā mau hana. ʻO, ʻo ka mea makaʻu iaʻu, ʻO ia hoʻi kēia kanaka ʻo Felix mā, haʻalele ana, ua pau, aia lākou i ka palena pau o ko lākou hana ʻana ma lalo o ke aupuni ke kalana. No laila, ke, ke haʻalele lākou, ʻaʻole ia he hopohopo, no ka mea, e like me kāu i ʻōlelo mai nei, loaʻa iā lākou ke kālā. Ua loaʻa kā lākou kālā. ʻAʻole lākou hopohopo. No laila, pono kākou e kūpaʻa. Kūpaʻa a hana i ka mea pono e hui kākou E kāpae i kēia pila i ʻole e pilikia. Kēlā, see, kēlā, kēlā kānāwai, 33, ʻo ia ka mea e ʻae ʻia nei i kēia mau hana. Mm. No laila, hiki ke, hiki ke, uh, hiki ke pepehi kēia, pepehi kēia, like me ke ahi, inā ʻaʻole ʻoe hoʻi i ke kumu o ke ahi, ʻAe. Mm, mm, mm. e, e, ʻā ana. E, e mau ana. Aho ana. ʻAe. No laila, pono e hoʻi aku kēlā pololei kēlā manaʻo. A poina iaʻu kēlā. Kēlā 33. Akā, no ka manawa, hele aku ma ka lā ʻehā o Dekemapa. Inā hiki e koi aku iā ʻoukou e hele aku a e, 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 e ʻōlelo aku, e hōʻole i kēia mea. ʻO ia, ʻo ia ka mea nui. ʻAʻole ia he hilahila. No, lohe au kekahi, ʻaʻole ia he hilahila, ʻaʻole ia he kūʻē, he mea pono no ka hoʻopakele ʻana i ka ʻāina Hawaiʻi. Eia hou kekahi mea. Komo i nā ʻano hui paha e aʻo ai, e aʻo aku i kēia mau hana. A ʻo wau, aia wau i nā hui Hawaiʻi, hui Kepanī, hui Kelemānia. Akā, ua hele aku nei, ʻelua pule aku nei, hele aku wau i Las Vegas no ka ʻaha, ʻaʻole kēia ʻaha paeʻāina, ka ʻaha, ka hui. Sivila, eh? ʻO ka hui sivila. A he hui nui kēia o nā o nā māhele like ʻole o nā hui sivila mai Hawaiʻi a ka ʻāina haole. ʻO, ʻo nā mea i hāpai ʻia aku. pili kēia mau pila a me nā hana ʻē aʻe a ua ua ʻano hauʻoli wau, ua hauʻoli wau i ka nā, i ka hele ʻana ma laila. Pono ka poʻe Hawaiʻi komo i ka hui sivila, komo i ka hana ma ka hui sivila. A ua noʻonoʻo māua ʻo Kalani e hoʻokumu kahi hui sivila ʻōlelo Hawaiʻi. A inā pēlā, hiki ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ke komo aku. Komo kākou i nā hana. ʻO ia ke kumu na Jonah Kūhiō, Prince Kūhiō, Kalanianaʻole, Piʻikoi, i hoʻokumu i nā hui ʻahahui sivila i mea e e waha ʻōlelo aku ai i ke aupuni i ka noʻonoʻo a me ka ma ka noʻonoʻo o ka poʻe Hawaiʻi. Aia wau i kekahi mau ʻahahui ʻē aʻe, Hale o nā Lima Makakawa, he kuleana ko mākou. A ʻo ke kuleana o ka ʻahahui sivila, ʻo ia hoʻi ke kū aʻe kūpa, uh, kūpaʻa i ka i nā hana Hawaiʻi. A hauʻoli au i ka i nā ʻano hana like ʻole i hāpai ʻia. Eia kekahi mea, ua noʻonoʻo kekahi e e huki aʻe ka hae Hawaiʻi, ke mele Hawaiʻi, a me, a me ka, ka, ka motto. Mm. A mai, ma, makemake e, e ʻae ʻole aku i ka poʻe e hana. Mm. Hoʻohana, ka mai, ka poʻe Hawaiʻi ʻole. Yeah. Akā, ua noʻonoʻo mākou, ʻaʻole hiki ke hana me kēlā. No ka mea, aia kākou a pau ka poʻe Hawaiʻi Hawaiʻi ʻole yeah. ma lalo o ka kēlā hae Hawaiʻi. Yeah, yeah, yeah. Akā, Ua, ma muli o kēlā hāpai ʻia ʻana, noʻonoʻo mākou. ʻAʻole wau ʻike inā maopopo ka poʻe Hawaiʻi, ua pono e ʻoi aku ka hae Hawaiʻi, hoʻokahi kapuaʻi ma kēlā mm. ʻaoʻao. Mm-hmm. Akā, ua ʻoki ʻia. Ah. No laila, noʻonoʻo wau, e, hāpai aku kēlā manaʻo. Hoʻihoʻi, hoʻi aku kēlā, kēlā hapa. Kēlā ʻāna, kēlā, kēlā nui. A, kekahi mea, ka pili ʻana i ke mele o Hawaiʻi Ponoʻī, noʻonoʻo wau, ʻaʻole kākou lawe no ka mea ke he, ʻo kekahi Hawaiʻi, ʻo ke, ka mōʻī nāna i haku, akā ʻo kekahi haole ka mea nāna haku Sam, I mean, uh, Heinrich uh, Berger. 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 Uh, akā naʻe, hiki ke koi aku i ka poʻe e hoʻohana i kēlā mele, e mele aku i nā paukū ʻekolu. ʻO ia nō. ʻAe. No ka mea, ko mākou mele aupuni kēlā. Ua, ua ʻano noʻonoʻo ka poʻe, oh, akā, nānā i ka poʻe, he ʻano allegiance kēia i ka, ka maikaʻi kēlā, ʻaʻole pilikia. He aha ka pilikia? Ua koho ka pae ʻāina o Hawaiʻi, ka mokuʻāina o Hawaiʻi kēlā ka, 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 ke mele o ka mokuʻāina. ʻO ia nō, hīmeni nō kākou. Pono e noʻonoʻo i nā, i ka, i ka manaʻo o nā kūpuna, i ka manaʻo o ka mōʻī, a nāna i haku i ia mele no Hawaiʻi. Pono hāpai aku a. Pono e hīmeni i nā paukū a pau. A pau. E like me kekahi moʻolelo, heluhelu ʻoe i nā mokuna a pau, and what, pau, ʻaʻole ʻoe heluhelu i ka mokuna hope i ʻike i ka hopena. Pololei. ʻO ia ka manaʻo o nā mele. Inā ua haku ʻia kekahi mele, hīmeni ʻoe i nā paukū a pau i maopopo i ka moʻolelo holoʻokoʻa. Heluhelu ʻoe i ka mokuna mua a me ka mokuna hope. A pehea ka mea o waena, ʻaʻole maopopo i ka mea. Noʻonoʻo wau iā Kalākaua, ua haku ʻo ia nā paukū, ka huaʻōlelo. Inā ʻaʻohe ona manaʻo i ka paukū ʻelua a me ka paukū ʻekolu, ʻaʻole ʻo ia haku. ʻO ia nō. Akā, Maliʻa paha he manaʻo kona, ʻo ia ke, pēlā nō me nā mele a pau. ʻO ia koʻu manaʻo, inā loiloi wau kekahi hoʻokūkū hula, ʻaoʻao mele Hawaiʻi, ʻaoʻao mele, mele, ʻōlelo Hawaiʻi, haʻi aku wau i nā kumu hula, e, mai moloā. Inā hīmeni ana ʻoe iā ʻAle Koki, hīmeni ʻoe nā paukū a pau. ʻO ia nō. No ka mea. Manaʻo ka hele aku. Pono e mālama ka ʻike o ka mea nāna i haku. He manaʻo ko Inā ʻaʻohe ona manaʻo ma laila, ʻaʻole ʻo ia haku. Akā ua haku ʻo ia kēlā paukū. No ke aha? He kumu no He kēlā pili, paukū. pili me ka He mea kumu mua no a kēia. ka mea ʻekolu me ka mea a pau. E like me ka mea a kākou i, i, i walaʻau ai i ka hoʻomaka ʻana o kēia polokalamu, a ma muli hoʻi o ka kēlā maʻi moloā, ʻaʻole makemake e hana kēia. Akā, ua maʻa ʻoe i ka hana ʻana, ʻaʻole ʻoe ʻoki pōkole i ka hana, hana ʻoe i nā mea a pau āu i ʻike ai, hoʻopili ʻoe i nā mea a pau, nā hana a pau i loaʻa iā ʻoe ka hopena maikaʻi. A pēlā nō me nā mele. No laila, ke hana kākou, e huikala mai, akā, ʻo ia ka mea aʻu i haʻi ai i koʻu poʻe haumāna, ʻaʻole ʻoe hana hapa ʻelemu, hana ʻoe i lemu piha. I mea i piha ai ka manaʻo. ʻAʻole hiki ke hana hapa. Inā hana hapa, he, he, he mea kāpulu ka hana. Inā hana ʻoe i nā mea a pau i piha pono ka manaʻo, i hana pono ʻia, a laila loaʻa iā ʻoe ka hopena maikaʻi loa. Huikala mai, akā, he laʻana wale. No, kēlā he wehewehe nei. Kākoʻo ʻo Bonnie, iā Bonnie. Ke hiamoe nei ʻo ia. Auē nō. Pehea ʻoe Diego, ʻāpono ʻoe. Maikaʻi. Yeah, ʻāpono Diego. Jody? Se? Auē nō hoʻi. Kolohe. Auē, no laila, kala mai, nui ko mākou namunamu. Eia naʻe. No, he namunamu mai. Eia naʻe, nānā ʻoukou iā mākou ʻekolu. ʻAʻole mākou noho namunamu. Komo mākou i nā hana ma ko mākou ʻano, ma ka, ma ka mea hiki. Komo mākou i ka hana. Like me kēia polokalamu ʻo Mānaleo. ʻOiai na Kalani i hoʻonohonoho ka papahana, uh, kēia hana ʻo Mānaleo. ʻOiai loaʻa kēia mau kānaka kōkua, ʻo Bonnie mā, Junior mā, lākou a pau loa. ʻOiai nā ʻōlelo i ʻae mai iā mākou, ʻoiai na ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi i ʻāpono kēia ʻano hana. Akā, mākou ʻekolu komo me Ipo. Komo i kēia hana no ka, ka, ke kākoʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻoukou ka poʻe e nānā, e, e nānā nei. Eia nō kēlā, kēlā leka uila pea, ka helu uila, uh, kūpaʻa.org. Loaʻa pea, loaʻa ke, ka ʻokina ma kēlā kekahi. Uh, hiki iā Kalani ke kele, uh, ke haʻi mai ma o, ma o Bonnie mā. ʻAʻole wau ʻike inā loaʻa. Hiki ke hoʻāʻo, ʻoukou, hoʻāʻo ma me ka ʻokina, me ka ʻokina ʻole paha. Kekahi o nā mea o ka lolo uila ʻaʻole loaʻa ka ʻokina, akā. ʻAe, pono e hoʻokomo aku. Inā loaʻa, loaʻa. Hoʻāʻo nā mea ʻelua. Kūpaʻa.org. A uh, hiki iā ʻoe ke heluhelu. ʻAʻole, mai ʻōlelo inā hoihoi. He, ho, ke hoʻokikina aku nei wau iā ʻoukou e nānā. ʻO ia nō ke kauoha. ʻO ia nō. A ka hope pelekikena. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia ka mea. He hoihoi, he hoihoi wale. Hoihoi, he, wai, he mea waiwai. He, he waiwai. I loa, like me kaʻu i ʻōlelo ai, komo mākou i ka, kākou i ka hana. Komo kekahi o nā kūpuna. Kūpuna, 88 ou makahiki. Mau nō kāu hana, no ke aha? No ke kālā kūpuna? ʻAʻole. ʻAʻole. Nā keiki, pono au e, e hoʻomau hiki ke hana aku me nā keiki, so maopopo iā lākou. See, nānā, ʻo ke, ʻo ia ke ʻano o nā koa. Ma mua o nā koa komo i ka malo paha, nā ʻano mea hoʻonani me ka ihe, loʻi i ka polu, polu pehea lā. Uh, akā, ʻo nā koa o kēia mau lā, komo i ka lole maʻamau like me kākou a pau. Akā, ʻaʻole lākou nānā i ka, ke ʻano lole i komo ai, a i ka nui o ka, ka ihe, ʻo ka nui o ka ihe, ʻo ia ka hoʻonaʻauao. Hoʻonaʻauao ʻana. A kupuna, he koa ʻo ia no ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā mea Hawaiʻi, nā mea like ʻole. ʻO nā kūpuna, tūtū hale, 90 makahiki. Tūtū keho ka lole, 90 makahiki. Nāna ia kahu lei, 85, ʻo ia nō ke kahuna pule o kona hale. Nui nā kūpuna, nui a lehulehu komo ana. Inā hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, hiki pā, hiki ʻole, akā komo i nā hana. Ua maʻa lākou i ka hana. ʻO ia ke kumu, ʻo ia ka mea aʻu i ʻike ai, ua maʻa lākou i ka hana, a ʻoʻoleʻa nō hoʻi. Ua hiki ke ʻike ʻia. Mai laila paha ko lākou ʻoʻoleʻa. ʻAe, pololei. Ma, ma, ma muli o ka hana, oh, he hana kaʻu e hana ai. ʻAʻole hiki iaʻu ke moe. hana kaʻu e hana ai. He laʻana maikaʻi nō ia a mākou nā ʻōpio e hahai aku ai. No ka mea, inā makemake mākou e mea ʻoʻoleʻa i ko, i kou wā mākua, kou wā mea kūpuna, e hana. Noʻonoʻo wau iā Violet Hughes, no ka mea, hana ʻo ia. Haʻi ke kauka, haʻi kāna keiki, mai hele e hana. ʻAʻole hiki, maʻi ʻoe, mai hana. Oh, ʻae, hiki nō. Eia naʻe, ua ea aku ʻo ia ma Kamehameha. Kupuna, hiki iā ʻoe ke hana. Oh, ʻae, maikaʻi wau kēia. Hele, ma hope, kelepona kāna kaikamahine. Did my mother come to work today? ʻAe, ma, ma neʻi ʻo ia. Oh, ʻaʻole e pono ʻo ia. Yeah. Aia kēlā ma kona noʻonoʻo. ʻAʻole ʻo ia nānā kona maʻi ʻaʻai. ʻAʻole ʻo ia nānā i ka nāwaliwali. Noʻonoʻo ʻo ia, pono wau hele i ka hana, kōkua i nā keiki. I nā keiki. Eia naʻe, eia naʻe. ʻaʻole wau i kiʻi iā ia, ʻaʻole ʻo Mele kiʻi iā ia, ʻaʻole loa kekahi kanaka kiʻi iā ia. Ua hele wāwae ʻo ia i ke kula o Kamehameha, ah. kēlā make aku nei. Mm. Hele wāwae ʻo ia. ʻElua paha mile mai kona hale, piʻi i uka i ke keʻena. He puʻu nō ke kula o Kamehameha, he puʻu nui nō ia. Kupuna Hughes kēlā. Mm -hmm. 87 ona makahiki. Mm -hmm. Hele wāwae ʻo ia i ka hana. ʻAʻole ʻo ia haʻi iā mākou hele ana ʻo ia i ka hana. Mm -hmm. No ka mea ua ana makemake hana malū. Ah. ʻŌlelo, oh, eia wau. A, a laila, loaʻa kēlā ʻano kanaka ʻoʻoleʻa, a laila, loaʻa kēia kanaka puni i ka, i ka namunamu wale, a, kēlā ʻano, a, paʻahana, paʻahana. ʻAe, paʻahana kākou a pau, akā, ke kumu o ke kākoʻo ʻana, ʻo ia ka mea e ho, e kōkua iā mākou e holomua. Paʻahana, ʻae, pololei, akā, he aha ke kumuhana, he aha ka hopena i nei makemake ʻoe i ka hopena maikaʻi, Pono e hana, ʻaʻole hiki ke noho wale a nānā a namu wale. I hoʻoikaika i ka waha wale nō, i ka namu. ʻAʻole, hana, hana, ma o ka hana, pēlā nō kākou e holomua. Ma o ka hana ka ʻike. Pololei. Oh, nui kā kākou hana kēia ahiahi. Ke moe, ke moe aku nei lāua o ma o. There you go. Ke hiamoe mai nei ʻoe. ʻAno ʻokoʻa aku. No, no laila, uh, he koi kēia, he, he, pehea, yeah, he koi kēia iā ʻoukou ka poʻe nānā nei. Mai kēia kupuna, mai kēia kupuna, a kēia kumu. ʻAʻole hiki ke noho wale. ʻAʻole hiki ke noho wale tūnana ma ka ʻaoʻao. No ka mea, ʻaʻole e ea mai ana kēlā ʻike. ʻAʻole e, e loaʻa ana iā kākou nā mea. Akā, inā hele aku i mua e nā pōkiʻi inu i ka wai ʻawaʻawa, ʻaʻohe mea e, ʻaʻohe mea e hoʻi, hope mai e. ʻAʻohe hope hoʻi aku ai. No laila, um, koʻu manaʻo, pono kākou ka poʻe Hawaiʻi e kū aʻe. Ala, ala, ala mai kēia manaʻo. ʻAe. E ala. Hele aku. ʻO kēia, ʻo kēia ka manawa kūpono. A he mahalo aku iā ʻoe, he mahalo kēia iā ʻoe e kupuna a me nā kūpuna ʻē aʻe e kūpaʻa ma hope o nā mea Hawaiʻi. Nā mea Hawaiʻi like ʻole. Mahalo iā ʻoukou a pau. No ka mea, inā ʻaʻole ʻoukou i hana i kēlā, me ka ikaika o ko ʻoukou naʻau, me ke aloha o ke Akua ma luna o ʻoukou e holomua i loko o kēia mau, i kēia mau mea, lilo paha mākou nā ʻōpio. ʻAʻohe paha. Poina i nā mea Hawaiʻi. No laila, ma muli hoʻi o ko ʻoukou kūpaʻa ʻana i ko ʻoukou noʻonoʻo, ko ʻoukou manaʻo maikaʻi e hoʻomau i kēia mau mea, ua hiki iā māua, nā ʻōpio, a pēlā nō me nā ʻōpio ʻē aʻe e komo i nā mea Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke holomua a aʻo i nā, i nā ʻōpio ʻē aʻe. A pololei like me kāu i ʻōlelo mai nei, nui nā hana like ʻole. He maikaʻi ke kūlana o ke kumu, akā, e aho paha inā ʻimi ʻoe i kekahi lilo ʻoe i kahi loio, lilo ʻoe i kauka, lilo ʻoe i mea komo i loko o ke aupuni, a kākoʻo i kēia mau mea no ka pono o, o ko Hawaiʻi, no ka pono o ka ʻāina o Hawaiʻi, no ka mea no kākou kēia kuleana, no kākou a pau kēia kuleana. No laila, pono kākou e kākoʻo. Inā kākoʻo kākou kekahi i kekahi, pēlā nō kākou e holomua ai, e holo pono. Yeah. I ka poʻe o waho, e hoʻolohe nei, mm. pono. ʻO ia nō. ʻO ia nō. Ua kikokiko hou ʻo Kalani kēlā e nānā iā kūpaʻa.org. Maliʻa paha loaʻa nō kēlā ʻokina no ka mea ʻaʻole ʻo ia lawe kēlā ʻokina. No laila, uh, like me kāu i ʻōlelo aku ai, ke hoʻokikina aku nei mākou iā, iā ʻoukou e nānā kēlā kūpaʻa.org. Akā, e like me kāu i ʻōlelo mai nei, e aho paha inā hoʻāʻo i nā mea ʻelua, a kekahi o nā, ʻAʻole hana ka ʻokina me ka apostrophe nā mea. ʻAe. Akā, hoʻāʻo. Me ka, i mea loaʻa. Pololei. No laila, ua hiki mai nei mākou i ka mau, nā, i nā minuke hope loa e noi ana mākou iā Kumu Melelani e hana i kahi mele maʻi na kākou kēia manawa. Kolohe mai nei ʻoe. Hā, no kolohe iaʻu. ʻO kuʻu ʻōlelo paha iā ʻoukou e nā kānaka e nānā mai nei, ka hana kolohe o, o Hailama ma kuʻu ʻaoʻao ʻākau. ʻO ka mea nui e ʻimi naʻauao ʻoe. Ke hana kolohe mai nei kēia. E ʻimi naʻauao, ma o ka, ka ʻimi ʻana i ka naʻauao, pēlā nō ʻoe e holomua ai. Hiki ke koho pono. Akā he koho pono kēia no ke kākoʻo ʻana i, i ka mālama ʻana, i ka hoʻopakele ʻana i ka ʻāina Hawaiʻi, ka ʻāina o Hawaiʻi, ka mea holoʻokoʻa. Pēlā nō me nā mea Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā mea a pau i kapa ʻia ʻo Hawaiʻi. ʻAʻole hoʻokahi māhele ka mea nui. ʻO ka māhele o ka mea holoʻokoʻa, nā māhele a pau, he kuleana ko kākou a pau. Inā kū hoʻokahi kākou, e aho paha no kākou, ko kākou lāhui, ko kākou ʻāina. Hoʻokahi mau manaʻo hope Hoʻokahi leo wale nō. Ka poʻe Hawaiʻi pono lākou. Kākou e, e noʻonoʻo kēia manawa. Ke hele nei kākou a ke luku nei ka poʻe haole iā kākou. Ke ʻike maka nei kākou. Ma mua ua ʻano hūnāhūnā ka hana ʻana. Kēia manawa a ke hōʻike nei he aha kā lākou makemake. No laila, mahalo iā ʻoukou a pau e nānā mai nei kēia polokalamu ʻo Mānaleo. A pule ana ʻo Kupuna e hoʻokuʻu iā mākou a i kēia ahiahi. A na ke Akua e mālama kiaʻi iā kākou a pau ka poʻe Hawaiʻi a me ko kākou mau kūpuna i kō ai. No laila, Kupuna e ʻoluʻolu e hoʻokuʻu iā mākou. Pule kākou e ko kākou Makua. Eia mau mākou ma ʻaneʻi nei, ke uē nei mākou iā ʻoe, nāu nō e hoʻopakele mai iā mākou. Ma luna o kēia ʻāina nei ʻo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ko mākou ʻāina, ua hānau ʻia a kupa ʻia ma kēia ʻāina. Nāu nō e hoʻokaʻawale aku nā mea ʻino, nā mea noʻonoʻo ʻino ma ka poʻe ke hana ʻino nei iā kākou, nāu nō e kōkua. Kōkua iā lākou e loli ko lākou noʻonoʻo. Hiki lākou e noʻonoʻo ʻae he poʻe Hawaiʻi mākou. Ma hea mā lā mākou e hele ana ʻaʻohe wahi ma ʻaneʻi nei nō. No laila no nā kūpuna, nā ʻōpio, nā poʻe ʻaʻe a kōkua mai iā lākou i hiki lākou ke noʻonoʻo pono. Noʻonoʻo pono ka noho ʻana pehea lā. Mai kēia wā aku a nānā kākou i ka hana. a ka, a ka poʻe ʻē. No laila, e ke Akua hāʻawi mai iā mākou ka ola kino maikaʻi, nāu nō e hoʻopakele mai nā mea ʻino, hoʻokaʻawale aku me ko mākou ʻohana kekahi. A me kēia wahi ʻana hoʻi ʻo Mānaleo, ka, ka ʻōlelo, nāu nō e kōkua iā lākou i hāpai lākou i, i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e puka aku ka ʻōlelo Hawaiʻi, nāu nō e kōkua mai. Me kēia leo pule, pule nei, hāʻawi mai iā mākou ka ola kino maikaʻi me ko mākou ʻohana kekahi. No laila, me kēia leo pule, pule hahaʻa nei, i loko o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo, e ola mākou me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. ʻĀmene. Hui hou. ʻAe, hui hou. Mai pō. ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi Hoʻonani iaʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ihu ʻupepe o ke kino.